De Jhemp Hoscheit ass zwar net méi Proff am LGE, mee ass fir eng kabarettistesch Liesung erëm zeréck a seng al Schoul komm. Zesumme mam Julia Arpetti hunn si Sorry fir den Duercherneen am Festsall opgefouert. Ech wëll dass du mech iwwerall googles, da kann ech dech nämlech twitteren a mär kënnten eisen Héichpunkt sharen. Hunn haut keng Loscht, ech adden der d'Rousen. D'Aktualitéit vun 2016, alles wat politesch, also national an international geschitt ass, hunn ech a Form vun engem Rollespill, dat satiresch verschafft. Ech hunn d'Noriichten also opgeholl, ech hunn vill Zeitunge gelies, hu vill Artikelen erausgeschnëppelt an hu versicht aus deem Material, also där renger Informatioun, déi ech an den Zeitungen oder um Fernseh an den Noriichten hat, hunn ech déi versicht ze verdréinen, d'Wuertspiller a mat de Mëttele vun der Satir, also mat Humor, mat Ironie, mat Iwwerdreiwung, mat Ënnerdreiwung, mat Verzerrung. Dat heescht, ech hu versicht, déi Aktualitéit op mech wierken ze loossen a se mat menge Sproochmëttelen ze iwwerschaffen. Keen Dag méi, wou d'Kanner bei der Maria Consolatrix ëm Verzeiung biede kënnen, datt hir Elteren a Grousseltere joerzéngtelaang dee blöde Rondel iwwer der csv geschwäerzt hunn. Jo, wien huet dann déi véiert Fro, déi vun der Trennung vu Kierch a Staat, aus dem Referendum geholl? Wien? Fräiwëlleg? Jo, do huet de Jean-Claude Hollerech sech an d'eegent Fleesch geschnidden. Nee, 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 den Dan Kersch an de Xavier Bëttel hunn e menacéiert. De fréiere Generalvikar Mathias Schiltz sot, de Bëschof hätt d'Konventioun mat der Pistoul op der Broscht ënnerschreiwe missen an den Erny Gillen, den deemolege Generalvikar, hätt him den Aarm gebéit. Zitat. Dat ass esou wéi bei der Mafia. Ech hunn déi Form vum Cabaret, vun der Satir immens gär. An dono hunn ech awer geduet, déi kleng Sketcher, déi gi mer net méi duer. Ech maachen en eenheetleche Programm, en zesummenhängende Programm, net mat Sketcher, Zeenen, e Programm iwwer d'ganzt Joer 2016, e Réckbléck, awer ëmmer mat der satirescher Form. Je suis pour le communisme, je suis pour le socialisme et pour le capitalisme parce que je suis opportuniste. Et jamais je ne conteste, ne revendique ni ne proteste. Je ne sais faire qu'un seul geste, je retourne ma. Schonn 10, 15 Joer schreiwen ech. E Schrëftsteller brauch jo vill Material an ech maache jo, ech sammele ganz vill. Ech schneiden Saachen eraus, alles wat ech héieren, wat ech gesinn. Ech hu meng kleng Bichelcher, meng kleng Agendaen, meng kleng Kalpaen, wou ech meng Notizen dra maachen, wéi e Schrëftsteller sech Iddien opschreift. An dat hunn ech och ëmmer mat der Aktualitéit gemaach, mat der politescher Aktualitéit. D'Dräierkoalitioun huet mol keng Majoritéit méi, vun 32 op 24 Sëtz. Am Süde verléieren d'Sozialisten 3 Sëtz am Land vun der rouder Äerd. Wann d'Äerd net méi rout ass, da bleift och soss net méi vill Roudes iwwreg. An de Claude Wiseler, hie kuckt och zur Fënster eraus op de Politbarometer, blo, rout, grénge Popularitéitsschwund. Bei him 3 Grad an d'Lut. E soll awer elo guer net mengen, datt en sech domadder menge soll, also datt dee Bonus sech bis 2018 hält. Mir wësse jo aus Erfahrung, wat mat iwwerhiefleche Premiere geschitt. Jo, an och de Luc Frieden taucht nees op aus dem Wanterschlof. En deelt houfreg op der Tëlee mat, dat en net ofgeneigt wär, nees an Zukunft eng aktiv Roll zu Lëtzebuerg ze spillen. Hien ass en Deet. Wéi waren d'Reaktioune bis elo vum Publikum? Majo, dat heinen ass elo mengen ech eisen zéngten Owend, eisen zéngten Optrëtt. A wat ganz flott ass, dat ass, dass de Publikum ëmmer begeeschtert ass. Et war eng grouss Angscht fir mech am Ufank, wou ech mam Jules geprouft hunn, do hate mer just nëmmen de Pabeier, do hat mer jo nach ni eng Reaktioun. An de Pabeier, deen ass, dee laacht net, do kritt ee keng Reaktioun. Mir hu vill geprouft, mir hu vill gestrach, well de Programm, deen huet bal 3 Stonne gedauert. Mir hunn also misste kierzen, un d'Reaktioune missten denken, net an d'Leit sinn. begeeschtert och. An et ass jo och flott hei den Owend sinn esou vill Leit hei, dat heescht dat huet sech erëmgeschwat, datt déi Form, wéi mir se hei man, esou mat deem Rollespill mam Jules a mat der Musek dertëschent, datt dat ganz gutt ukënnt bei de Leit. An dofir sinn ech ganz, ganz frou. 10.000 Euro, fir him seng Fliichten ze coifféieren. Wann de Juppé Jo, dat wär, dat wär am November es spuere kinnen. Jo, d'Primaire vun der Droite a vum Centre gewonnen hätt, da wär déi Dépense eventuell 2017 am Budget vum Élysée-Palais ewechgefall. De Fillon, Presidentschaftskandidat, brauch awer e Coiffeur, et sief, hie bezilt seng Fra, d'Pénélope, als seng perséinlech Assistente fir dat presidiaalt oder fiktiivt Coifféieren.